Koinei te tau hou mō nā uri o Mātaatua e kitea i te whanaunatanga i tīmata i nā 20 tau ki muri. Arā ko nā waka o Mātaatua Puhi rāua ko Mātaatua Toroa kua eke ki ngā wai o Ohinemataroa hei whakamaumaharatanga ki taua rā whakahirahira. Tōia Mātaatua, tapotu ki te moana, mā wai e tō, mā nā uri e tō. Mātaatua Puhi, Mātaatua Toroa e hoe tahi nei hei whakanui i te rā i tau te wairua ki waenga i nā iwi e rua. Hei tohu whakamaumaharatanga ki o tātou tupuna i hoe mai i Hawaiki rānō, ā, tua atu, arā, ko te whanaungatanga hoki o ngā uri o Puhi rāua ko Toroa. 20 tau ki muri i tau ake te whakaaro ki waena i nā uri o Mātaatua kia hoe rātou i raro i te waka kotahi, ā, whānau mai nā waka nei, whakapōteretere ki runga i nā wai o Puhi, i te rangi nei kei nā uri o Toroa te mana kawe. Mai tērā wā, ka, ka puta ngā kōrero e kī ana, ā, i te wā nei e rua ngā waka, engari kotahi te iwi. Ahakoa puhi mai, toroa mai, he wāhana nōki a Wairaka, te wahine nāna te waka i kume mai ki uta. Whakaaro atu ai ngā koroua a Heke, Busby rāua ko Pene Mamaku, nē? Tērā kia hangaia mai e rua ngā waka e āhei ana ngā wāhine ki te hoe waka pēnei te kuia nei i a Wairaka. Engari ahakoa nā taupatupatu o mua, ko te kotahitana tērā e kitea ana i te rangi nei. And mai tera wā ki te, ki te rā nei, na, piri tonu ana. Hoatu rā nā uri o Mātaatua ki uta. Rāwhara Tawhai, Te Karere.